o te rangi o maumahara haere atura, haere atura, haere atura. Koutou o te tau, o te marama, o te rānei haere, haere, haere atura. Karama te pō, karama te ao. Aruru ana te reo o te tai Tokerau Tau mai ana ngā tauira here o te wānangoa o te aroa Orahia mai ngā koranga kia tākoto te manuka. Orahia mai te moana kia tau. Nau mai, haere mai, whakatau mai rā. Tuku whakamoi ni tiki ai whanga manu. O te tamawa i roa tapi me ngā ni ropono me te maanga e tautoko mai. Ai nei, ake nei, ai. I te maanga i ngā ane he ropono e te toko turu tapu. Tēnei ahau tuko te pono ngā tuku whakamoi me tiki mua tuko te aroaro. Ki te tāpāri pini tā oku tinihitanga, moikoretanga, hauriatanga, pāheketanga. Warewaretanga, kuaretanga o te tinana me te wairoa. Kia horo kia mā ki te hukarere. Haroka te kukupā, ka noho ana au i runga te ngā kiripini tā. Ia whānau hau ai ki rota te wairoa. Ko te maangai anō hei tautoko mai, ai e nei, ake nei, ai. I te maangai i ngā ane he raponu e te tokoturu tapu. Ko tachi mai no ko te kiwanganui ki tēnei whakamoi mi te o mātou. He tātari i ngā kupu katoa, e whakapuakina i mātou roto koutou kororiatanga. Ko koutou nei hoki te timatanga me te whakotina mai o mātou. E tumanako te nei i roto koutou kororiatanga. Ko te maanga anō he tautoko mai, ai e nei, ake nei, ai. Tāpai, tango i te tāpai mi te ripini tā. E te minenga, e whakaiara rā tātou ki te tāpai atu i o tātou he katoa, ki o tātou āriki, kia taunu ki te ahi, ka prunga te ni, ai. I pene tā, ka nohono tātou i runga i te ngā kairipini tā, kia whānau hau ai ki roto te wairua ni, ai. I te maangai i ngā ane he rapono, kua rongo iho nei koutou i tō mātou reo tāpari pini tā. Nō reira, i tika ai kia hoatu a mātou whakamuimiti, ki o koutou aroaro, o koutou manaakitanga. I whiwhine i mātou, mai o ngā rā ki muri taino ki tēnei wā. Ka inoi atu nei mātou kia whakaungia mai tō koutou aroha noa. Ki runga ki a mātou munga wā katoa, ko te maangai anō hei tautoko mai, ai e nei, ake nei, ai. I te maangai i ngā ane he rapono i te tokoturu tapu. Tukuna atu ngā karere ki a koutou, ki te manaaki, ki te chāki, i a tātou katoa, o te ihu takiwā ki te tai Tokerau. E whakanui ana te koroaitanga o ngā tauira, e whiwhi tohu ana i tēnei wā. Ko te maangai hei tautoko mai, ai e nei, ake nei, ai.
ke ko te pū whairea, ko te pū tauara, ko te pū tauari, ko te pū areare, ko te pū akaikai, ko te pū autea, ko te pū tairea, ko te pū mai tawiti, ko te pū ki utae. Ko te pū o te watu tai ora, ko te tai whakarunga, ko te tai whakaroro mātahi te kāhui o rua tā whārua a kuaroa. Kaue a te koronga nui e. Hono e te whānau, tēnā koutou katoa, ko hau tēnei, ko Brenna Smith, ko hau te kaiako, mo taupukitanga ki te Reo Kairangi. Hono te matua te rā, tēnā koe, ko koe tēnā, ko tukuna, i te mihi mahana, i te mihi maioha, ki tō tātou hui. He pua waitanga te kaupapa, he pua waitanga te whakahaere, e mihi ana, e mihi ana, e mihi ana. Anā, te matua e arana, haere pai. Ko koe tēnā, te teo ngā tuki, i roto i ngā rautau, ko mahoia mai, i roto i te wānanga o Aotearoa. Ko koe hoki anō, tētahi rangatira, tētahi taumata kai kōrero, kai tēnā pito kato o te wānanga. E te matua e arana, takoto mai, moi mai rai. Anā, tuarua ka whakahoki te mihi, kia koutou katoa. Ngā ako ngā o tēnā kaupapa, ngā kaiako, ngā kaiawhina, ngā kaiwhakataki ako, ngā kaiwhakahaere ako, a mihi ana kia koutou katoa i tēnei pō. Hoi no, tāku ki ngā tauira, tēnā koutou. Tēnā koutou ko tūtuki ngā mahi, ko ea ngā mahi, i roto i ngā tau. Ko neke koe ki te kaupapa, kai mua i a koutou, kai mua i ngā whānau, kai mua hoki i ngā tangata katoa i raru te maru o te wānanga o Aotearoa. E mihi ana ki ngā mahi ko tūtuki, ngā mahi ko ea, ngā noho marae, ngā romatawai, ngā wahanga katoa i roto i ngā mahi ko ea. Hoi no, kōrero mutunga tēnei, kia pai te pō, me whakanuia, me whakarangatira, me tukuna te mihi, kia koutou ngā hunga whakarongo. Anei, ko te hui topa. Anei, ko te marae hau. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Te pau, te toko I whenuku, te toko I wherangi, toki atu kia. Ko te mumu, ko te awha, ko te mumu, ko te awha, ko te manihi kai o ta kere panapana, karau I ronga, karau I raro, ka whai tā more. I runga ka whai tā more I raro. Tēnā ko te pau. Tēnā ko te pau, o rongo, no rongo.
mauri ora ka ora te toko toko I whenuku, te toko toko I wherangi, toki atu ki au. Ko te mumu, ko te awha, ko te mumu, ko te awha, ko te manihi kai o te takere panapana, ka rau I runga, ka rau I raro, ka whai tā more I runga, ka whai tā more I raro. Tēnā ko te pau. Tēnā ko te pau, orongo, norongo, mauri ora, ka ora e. Tēnā koutou katoa. My name is Byron Repia, and I'll be your host this evening for Te Wānanga o Aotearoa graduations for Te Tai Tokerau 2021 and 2022. Te Wānanga o Aotearoa firmly believes in celebrating tauira success and achievement. However, during these times, we move to online graduation ceremonies for the health and well-being of our kaimahi, tauira, and families. Today is the third of 8 graduations that will be held online, and in this session, we celebrate the success of tauira that are graduating with their tohu for Te Hāpūtanga ki te Reo Kairangi. Before we commence with presentations, we'll cross over to Tracy Chapman, Aukaha Kahutaupua, for Te Ihu Takiwa to address our graduating tauira, whānau and viewers. Kei aku nui, kei aku rahi. Kei aku whakatamarahi ki te rangihuri noa tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. It is my great pleasure to welcome you and your whānau to this wonderful occasion, which celebrates your achievement and your success. I offer my sincerest congratulations on your graduation from Te Wānanga o Aotearoa. Nau mai, hara mai, whakatau mai rā. This achievement will give you the skills and confidence to continue to move forward in your future learning and life journey. We hope your learning journey with us has been enjoyable, and we acknowledge your determination to complete your studies, particularly with the challenges faced by our tauira over the last few years. Your success in overcoming these challenges and completing your studies under difficult circumstances is to be celebrated, and that's what we intend to do this evening. Your success will bear fruit and add to your kete of life experiences. Kotahi te kakano, he nui ngā hua o te rākau. A tree comes from one seed, but bears many fruit. Your learning journey is continuous, and there will always be new kai to add, because we look to you as our future leaders. Nō reira e te whānau, tēnei te mihi ki a koutou katoa, nau mai, hara mai. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.
Kia pai taku rapu, ma toku reo Māori. Kia pai taku rapu, ma toku reo Māori. Ngā mihi, Tracy. Thank you for an inspiring kōrero. I hope our tauira implement your guiding words within their endeavours to further enrich their lives, practice, or educational journey. Ngā mihi. I'd like to cross over to Vanessa Iparaima, Chairperson of Council Te Mana Whakahaere, to read the oath for our graduating tauira of Te Hāpūtanga ki Te Reo Kairangi. Papa ki kawana ngā tai o aroha, rere nei te au o whakamanawa i te moana nui o te ngākau, ki tēnā tai whanga, ki tēnā koanga wai, ki a koutou i ngā maunga whakahi, i ngā awa whakatere tanewha, tēnā rā koutou katoa. Firstly, I'd like to acknowledge and welcome you all here today to your graduation ceremony and offer my sincere congratulations to you and your whānau upon your graduation with Te Wānanga o Aotearoa. As the chair of Te Mana Whakahaere, I take great pride in each and every one of you and the very real changes that many of you have made in your lives. You are the embodiment of our vision of whānau transformation through education. This last year I know has been challenging for all of us, but none more so than you, our whānau. Not only have you worked, studied and adapted to new ways of doing things, but you continue to be at the forefront of our battle against COVID-19. Ka nui te mihi ki a koutou. COVID-19 will continue to be an issue for us all in the coming months, and we are regularly reviewing what we do and how we do it to ensure that you, our tauira, continue to receive, no matter the medium, an education rich in the foundations of mātauranga Māori. Today, however, is about you. It's about celebrating with you and acknowledging the faith that you have in yourself and in your ability to design your own future. We here at Te Wānanga o Aotearoa just feel very honoured and privileged to be a part of your journey. So thank you for choosing us. So again, my warmest congratulations to you all. Have a wonderful, wonderful day. You so deserve it. It now gives me great pleasure to read the following oath. I te mana kei runga I au mai, I te kainihira, ara mai I te mana whakahaere o te wānanga o Aotearoa, me te whakatau a te kainihira, ka tū tēnei ko Vanessa Iparaima, te himana o te mana whakahaere, ka whakawhiwhi atu I ngā tohu ki ngā tauira kua eke I a rātou ngā paearu o tēnei wānanga. By the authority vested in me by the Council, Te Mana Whakahaere of Te Wānanga o Aotearoa, and by resolution of Council, I, Vanessa Iparaima, Chair of Te Mana Whakahaere, award the diplomas and certificates stated to those who have satisfied the requirements of this wānanga. Congratulations again. I'm so pleased for you all, and thank you so much for all your hard work and your faith in us. Please, everyone, honour our graduates with your applause. Kia ora. Ngā mihi, Vanessa. Without further ado, we will cross over to Charles Kouwhata and commence presentations for Te Hāpūtanga ki Te Reo Kairangi. Amelie Joy Jago. Barry John Witana. Diane Katrina Parikowhai Sargent. Edward Leaf. Gemma Maria Harris. Joanne Moana West. Kitty Ann Wadu.
Makaira Rose Hutchinson. Rachel Mary Thomas. Ruth Esma Stannis Port. Sean Agnes Kerry Hamilton. Charlene Ann Bruce. Tanya Cynthia Mary Barnes. Taina Atamai Piripi Wells Smith. Trevor Aaron Beatson. Chantel Marie Moore. John Charles Hayward. Robin Elizabeth Moana Taudor. Wihidia Mark. That concludes our presentations and ceremony for this evening. Please give another round of applause for our graduates to wish them the best in their endeavours. We thank you for being a part of these celebrations this evening and hope that our tauira's success inspires you to seek educational excellence with us at Te Wānanga o Aotearoa. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tua uri uri, wai oi oi, ki tonu te rangi me te whenua, i te nui o tō kororiatanga. Matua ta māua i rua tapu, me ngā anei rapono, me te maanga he tautoko mai, ai nei ake nei ai. I te maanga i ngā anei rapono, e te tokuturu tapu. Ko matu tā mātou kaupapa, ki mua ki wakoto aroro. Nō reira mana ki tia tākina mātou katoa, e mahi ana a mātou mahi i tēnei tau. Watu ki ngā hunga māui ki roto i ngā hohipera. Ngā whare marae, ngā whare here here, ngā whare wairangi, ngā whare maha. Ko ngā tūroro, ko ngā whaia e kōpu ana. Ko ngā kaimatoa, ko ngā kuia, ko ngā tamariki mokopuna. Ko ngā hunga ki raro i te kāpua pauri. Ko ngā hunga ki raro i ngā momo pakanga o te ao. O rātou katoa ki ngā motu e toru Aotearoa, piti atu ki te waipunu, ki te whare kauri. Tai atu hoki ki ngā motu, ki ngā mautere, ki ngā whenua putanoa i te ao. Watu, piki te ora, piki te kaha, piki te māramatanga, me te rangi māriatanga. Kia rātou tinana, wairua, hiningaro, me rātou whatu manua. O te maanga e he tautoko mai, ai e ni, ake ni, ai. Whiti mai te rā, ngaro ana te mamai, aro noa te pauri, paua e mauriri, anei ano hera. Maranga mai e te iwi, oh
Pene